дәресемәрне башлайбыз. Мақтансық қасан түшәһең? Хынлы сәнгать иленә сәяхәткә әҙерһеңме? Парашюттамы? Юк, ысул аппаратың иске генә бит. Ҡурҡыта. Белгең килһә, мин Леонардо да Винчиҙың һыҙмаһы буйынса эшләнгән парашютта остом. Эйе, тап шулай. Леонардо да Винчи рәссам түгелме ни? Ул рәссам да, архитектор да, инженер да, ғалим да, астроном да, математик та, физик та, хатта ҡорал уйлап табыусы ла булған. Ҡыҙыҡ, ә мин уны портрет оҫтаһы икән тиһәм? Бөтә донъя уны данлыҡлы Мона Лиза аша белә. Леонардо да Винчи тигәс тә, һәр кемдең күҙ алдына рәссамдың картинаһы килеп баҫа. Һынлы сәнғәт донъяһының иң сағыу, иң бейек өлгөләренең береһе ул Мона Лиза. Уның икенсе исеме лә бар, Джаконда. Ысынында кем ул? Мона Лиза Джаконда ебәк менән сауда итеүсе саудагәр ҡатыны. Рәссам был портретҡа бөтә күңелен, ваҡытын, бар ғүмерен һалған тиһәм, хата булмаҫ моғайын. Леонардо да Винчи был картинаны листировка ысулы менән яҙған. Йәғни, буяуҙы үтә күренмәле итеп, бер нисә ҡат һалыу ысулы менән. Белгестәр уның эшләү алымын күп йылдар буйы өйрәнгән. Шуға ла рәссамдың Мона Лизаһының күсермәһен ҡат-ҡат эшләгәндәр. Ә ниңә уны күсереп яҙғандар? Билдәле картиналарҙың күсермәһен гел эшләйҙәр. Уларҙы һаҡлау маҡсатында эшләнә ул. Урламаһындар өсөнмө ни? Уға ғына түгел. Билдәле картина берәү, ә уны күрергә теләүселәр күп. Донъя буйлап төрлө күргәҙмәләрҙә йөрөтөү картинаға ныҡ тәьҫир итә. Буяуҙары уңа. Шуға ла был картинаның күсермәһе төрлө музейҙарҙа һаҡлана арыҫлан. Ә ысын картина ҡайҙа һуң? Францияла, Лувр ҡалаһында, ватылмай торған быяла аҫтында һаҡлана ул. Оһо, ул быяланы ла Леонардо уйлап тапҡанмы ни? Юҡ, әлбиттә, быяланы 6000 йыл элек Египетта эшләй башлағандар. Ә ватылмай торған быяланы 20-нсе быуатта уйлап тапҡандар. Рәссамдың быға бер ҡыҫылышы ла юҡ. Үәт. Минең портрет нисә йыл һаҡланыр икән, Симәкәй? Әллә инде, буяуҙың сифатынан, эшләү техникаһынан, һаҡлау шарттарынан тора. Һинең портретың нисә йыл һаҡланыр икән? Әйҙә беләйек. Нисек? Тәк. Ҡарап ҡарайыҡ. Һинең портретың бер һыуыҡта, бер йылыла торһа, сатнаясаҡ. Тимәк, картинаны бер температурала ғына һаҡларға кәрәк. Эйе, тап шулай. Ҡайғырма, портретың боҙолманы. Күрһәттем генә бит. Картинаны ғөмүмән һаҡларға кәрәк, Арыҫлан. Нисек? Әйт. Был хаҡта белгес кенә дөп-дөрөҫ яуап бирәсәк. Тағы ниндәй белгес кәрәк? Реставратор. Картиналарҙы тергеҙеүсе белгес. Киттек улайһа. Реставратор кем һуң ул? Беләһегеҙме? Хәҙер аңлатам. Латин теленән тәржемә итһәң, тергеҙеүсе була. Йәғни, һынлы сәнғәт әҫәрҙәренә яңы һулыш өрөүсе, уларҙы дауалаусы һөнәр эйәһе реставратор була. Михаил Нестеров исемендәге һынлы сәнғәт музейында реставраторҙар бүлеге 1975 йылда үҙ эшен башлай. Иң беренсе реставратор Юрий Игнатьев. Әлеге ваҡытта музейҙа 3 реставратор эшләй. Эльмира Фаридонова, Ҡасим Дәүләткилдиев исемендәге Республика һынлы сәнғәт гимназияһын, Суздаль ҡалаһындағы реставраторҙар әҙерләүсе училищены тамамлаған. Үҙ эшен ныҡ ярата ул. Тик түҙемлеләр генә реставратор була ала ти ул. Үәт. Һаумыһығыҙ. Һаумы, ни йомош? Мин Артлан Тимерҙән килдем. Минең бер һорауым бар. Ошо картина нисә йыл һаҡланыр икән? Һеҙ беләһегеҙме? Был матур картина, синең портретың шикелле. Эйе. Был һүрәт майлы буяулар белән эшләнгән. Әлеге ваҡытта җәһәт кенә эшләнгән, шулаймы? Эйе. Бер айлыҡ ҡына. Сиңә оҡшаған, бик матур килеп сыҡҡан. Җәһәт кенә тиз эшләнгән. Кем эшләде икән аны? Зәлифә апай. Бик оста ҡулай эшләгән икән. Һеҙ ҡайҙан беләһегеҙ? Эшем шул бит. Күрәсеңме, минең мында рәсемнәр барсында эшләргә туры килә инде. Алар барсында ҡашан эшләнгәнен белергә кирәк. Ниндәй рәсемнәр, ниндәй ғасырҙа эшләнгән, аларны белеп, унан аларны дәүаларға кирәк инде. Ә был картина ҡасан эшләнгән? Бу бик олуғ картина. Ул 19-нчы ғасырларда эшләнгән. Мына күрәсең, күпме мында зыяндар килгән бу картинаға. Барсында шуларны эшләргә кирәк. Реставраторның эше инде ул. Мына мында реставраторға дәвалаусы да булырға кирәк, химик та булырға кирәк, физиканы да белергә кирәк.
матур итеп рәсем төшерә дә белергә кирәк, менә шушы рәсемнәрне давалар өчен. Алар кеше кебек, җирлиләр. Улгайгач, аларны карарга кирәк, хөрмәт итәргә кирәк. Ә безгә инде аларга карап, безнең күңелләребез сафлана, матурлана. Менә шулай безнең эш. Менә бу картина 3 ел эшләнә инде хәзер. Шул хәтле чыраклары бар, шуларны тозартырга кирәк. Лаклары сыргайган. Менә күрәсеңме? Менә монда бар. Монда шуларны да алырга кирәк. Картинаны давалагач, үзенчә шулай матурланып китә инде. Монысы кара әле, бөек рус рәссамның Илья Репинның картинасы. Бигрәк озак эшләргә туры килде, 1 ел буе. Калай яза? Шулай шул. Кайсы бер картиналарны 5-4 ел буе эшләргә туры килә. Рәссамнар төрле тәҗрибәләр эшләргә яраталар. Менә Илья Репинга килгәндә инде, ул киемнәрен үзенчә эшкәрткән. Бәлки балавыз кушкандыр. Шуңа күрә инде аның рәсеме күп вакытлар үткәч, менә бу апаның ак күлмәге әзрәк карая башлаган. Буяулар үзгәрә вакыты белән, юкара, теге астагы грунт өскә күтәрелгән дә балавыз, шуңа күрә караеп киткән. Ә микроскоп нимәгә? Беләсеңме, бу микроскоп элекке гасырдагы рәссамнарның картиналарын карарга ярдәм итә. Алар бигрәк матур төшергәннәр икән. Менә кара әле. Аларның буяулары затлы ташлар күк җимәлди. Чөнки аларның буяулары сыйфатлы булган. Алар лессировкалар белән эшләгән. Бу картинаның рәссамының исеме билдәле түгел. Ләкин менә шушы микроскоп аша карап, кайда эшләнгәнен билдәли алабыз. Нинди илдә эшләнгәнен билдәли алабыз. Менә шуның өчен безгә микроскоп кирәк. Менә бу инде Италиядә эшләнгән. Леонардо да Винчила Италияла туган. Шул. Бу картинада тап шул вакытта эшләнгән. Картиналарның буяулары гына үзгәрми, менә киемнәре җыртылырга да мөмкин. Ямайһыгызмы? Әйе, җый салабыз. Хирурглар күк инә белән текмибез инде, клей белән җабыштырабыз. Нисә хүрәтләрдә даваланыгыз? 200-дән артык картиналар буладыр минең кулдан үткән. Мин инде күптән монда эшлим. 19 ел була инде. Әлеге вакытта инде мин менә шушы картинаны ясыйм. Картиналар яхшы итеп торсын өчен, менә бу хәлгә төшмәсен өчен аны әйбәт итеп сакларга кирәк. Менә шулай арыслан картиналарны саклар өчен төрле шартлар тудырга кирәк. Аңлатканыгыз өчен рәхмәт, Эльмира апай. Яра, сиңа үзеңә дә рәхмәт зур. Уңышлар сиңа телим. Һәр картинаның үз гомере. Аңланыңмы инде хәзер? Иң мөһиме мәңгелек картиналар иҗат итү. Бөек Леонардо да Винчи һымак. Ундай кешеләр 100 елга бер туасы мәкәй. Дөрес әйтәһең, ысынлап та Леонардо һымак рәссамдар еш тумай. Рәссам турында күбрәк белгән килгәнен һизеп торам. Хәзер кыл каләмемне табам да һөйләйем. Бөек рәссам Леонардо да Винчиның иҗатына сәяхәтте дәвам итәбез. Яшь рәссамдар, игътибар! Леонардо да Винчи 1452 елдың 15 апрелендә Италияның Винчи калаһында туган. Атаһы билдәле нотариус, әсәһе ябай гына крәстиян кызы була. Леонардоның һәләте бәләкәй сагынанлык асыла. Айрылса ядыуы менән барыһын да шаккатыра ул. Ысын, хулакай булган бит ул. Уңдан хулга язган. Уның ядуын көзге ярдәмендә генә укый алгандар. Сөнки хәрефтәре баш түбән булган. 5 яшьтәр тирәһендә Леонардо атаһы менән Флоренциягә күсеп китә. Унда ул рәссам серләрен өйрәнә. Белүегезсә, 15 буатта рәссамдарга караш бөтенләй икенче булган. Леонардоның бәхетенә күрә, Флоренциялә иһә рәссамдар югары баһаланган. Шул замандың бик билдәле рәссамы Андреа дель Веррокки Леонардоны рәссам серләрен өйрәтә башлай. 20 яшендә үк Леонардо да Винчи бөтә дөньяла танылу яулай. Уның эшләрен һәм сәнгать белгечләре билдәле рәссамдар югары баһалай. Талантлы рәссамды 27 яшендә Миланга бат шәһәренә эшкә сакыралар. Аз гына хезмәт хакына архитектор да, рәссам да, инженер да булып эшләй ул. Милан калаһының яңа архитектураһын төзи. Тик ул 100 елдан һуң гына тормышка ашырыла. Леонардо да Винчи Миланда һөнәр сәнгать академиясын ачуга күп көч сала. 43 яшендә Леонардо да Винчи үзенең иң билдәле эшләренең берен яза.
Киске аш мәле һүрәтләнгән был фрескалы. Эшләнеше бик кызыклы. Иң башта ул юеш стенага эшләнергә тиеш булган. Тик рәссам был картинаһын ни сәбәптәндер коры стенага эшләй. Бернисә елдан һуң таш һүрәт коела башлай. Реставраторлар был картинаны һаклап калу өчен бик күп көс һала. Әлеге мәлдә ул Миланда һаклана. Бөек рәссам үҙен бик күп өлкәләрдә һынай. Һәр эшен еренә еткереп эшләй ул. Һәләтле рәссам бик аҙ ял итә. Йоҡларға яратмай. Таң һарыһынан тороп, ярты төнгә тиклем эшләй ул. Уның һыҙмалары буйынса төрлө ҡоролмалар эшләнә, ҡалалар, хәрби ҡаласыҡтар төҙөлә. Айырыуса математиканы үҙ итә ул. 7 быуат элек йәшәгән рәссамдың уй ҡараштары, асыштары әле булһа күптәрҙе шаҡ ҡатыра. Һин һулаҡаймы ни? Юҡ, һул ҡул менән эшләргә өйрәнәм. Ҡуй, Арыҫлан, юҡҡа ваҡыт әрәм итмә. Уң ҡулың бына тигән яҙа. Беләм дә ул. Тырышлығыңды хуплайым. Һынлы сәнғәт тырыштарҙы ғына үҙ итә. Йәш рәссамдар да тырыш. Ҡараны, Сәмәкәй, әллә күпме һүрәттәр килгән. Әйҙә ҡарайыҡ. Шулай итеп, дуҫтар, алда Семәр күргәҙмәһе. График һүрәт. Миякәнән Илшат Ғәйнетдиновтың рәсеме. Йәш рәссам күҙәтеүсән икән. Ана бит, ҡоштарҙың көнитешен ҡалай оҫта һүрәтләгән ул. Ниндәй генә ҡоштар юҡ бында. Урман табибы тумыртҡа, бүрекле турғайҙар, ҡыҙыл туш менән һары төштәр йыйылған. Ҡышын ҡоштарға ярҙам итергә, тағыраҡтар эшләргә кәрәк дип әйтергә теләгән Илшат. Хәрәкәт һалынғас, рәсем йәнле килеп сыҡҡан. Аппликация төҫлө ҡағыҙҙан эшләнгән. Ҡырмыҫҡалынан 7 йәшлек Рөстәм Сәйғәфәровтыҡы. Йәтеш кенә сәскә натюрморты эшләгән ул. Ҡыҙыл, һары, йәшел төҫтәр ҡулланылған. Бик бөхтәш иткән егет. Аппликацияһы йәтеш кенә килеп сыҡҡан. Миңә оҡшаны. Әлләләләлә. Ҡалай матур эш. Пластилиндан эшләнгән. Бөрйәндән 6 йәшлек Айлина Салауатованыҡы. Айлина пластилинды оҫтау әле икән. Ана бит, уңған ҡуян әкиәтенә йәтеш кенә иллюстрация эшләгән. Айырыуса ҡуянды килештергән Айлина. Ә кәрзиндәге муллышты ғына ал. Хәттәр бит әй. Һәр нәмә ентекләп, еренә еткереп эшләнгән бында. Айлинаның аппликацияһы миңә ныҡ оҡшаны. Ҡаралы, Сәмәкәй, тейен тубыр сыҡ кейә. Акварель һүрәт. Федоровканан Альбина Насретдинованың рәсеме. Һүрәт серен яҡшы белә йәш рәссам. Айырыуса тейенде бик оҫта эшләгән ул. Сағыу төҫтәр ҡулланған Альбина. Рәсемдә һәр деталь ентекләп, еренә еткереп эшләнгән. Акварель һүрәт миңә оҡшаны. Тағы ла бер аппликация иләнгән йөндән эшләнгән. Ауырғазынан 6 йәшлек Юлия Айытбаеваныҡы. Йән һүрәт геройын эшләгән ул. Танынығыҙмы? Сит планетанан килгән Лунтик бит был. Юлия аппликациялағы һәр детальды ентекләп, еренә еткереп йәбештергән. Бындай аппликацияны эшләү түҙемлек тә, оҫталыҡ та талап итә. Афарин, Юлия. Пластилиндан тағы ла бер эш. Ауырғазынан Гөлдәр Фәйзуллина ебәргән. Тыуған яғының тәбиғәтен эшләгән йәш рәссам. Түгәрәк күлдә йөҙөүсе аҡҡоштарҙы ғына ал. Бигерәк матурҙар. Ағастары ла йәтеш кенә. Гөлдәр пластилин менән бик оҫта эш иткән. Пластилинды ҡатырғаға һалап, йәтеш кенә аппликация эшләгән ул. Төҫтәрҙе лә дөрөҫ һайлаган. Йәшел, зәңгәр төҫтәрҙең төрлөһөн ҡулланған ул. Ҡояштың һарыһы төнбойоҡтарҙа сағылған. Гөлдәрҙең пластилин эше миңә оҡшаны. Ярыҡлан, һиңә кемдең эше оҡшаны? Бер йән ҡыҙыныҡы. Күҙең үткер. Семәрҙең еңеүсеһен дөп-дөрөҫ билдәләнең. Шулай итеп, бөгөнгө Семәрҙең еңеүсеһе Бөрйәндән 6 йәшлек Альбина Салауатова. Ҡотлайбыҙ Семәргә, тағы ла эштәреңде ебәр. Йәш рәссамдар, һеҙ дә Семәргә сағыу һүрәттәр, оҫта ҡул эштәре ебәрергә онотмағыҙ. Адресыбыҙ элеккесә. Ярыҫлан, иҫтәренә төшөр әле. Өфө ҡалаһы, Ғафури урамы 11, Тамыр телеканалы Семәргә. Хушығыҙ!